Шьыжьнаҵы Ахьӡ-аԥша амемориал аҿаԥхьа ауаажәларра аизара иалагахьан. Ауаа ракәзар, апарад алагара иазыԥшын. Илеиуаз ақәа аӡәгьы дыннамкылеит, иеизаз зегьы хықәкыс ирымаз акакәын, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаларшәара. Шьаҿеиқәшәала имҩасит зықьҩык инарзынаԥшуа Аԥсны арбџьар мчқәа аруаа, иара убас арратә техника. Апарад напхгара азиуан атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, идикылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа аинрал-полковник Владимир Ануа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсны жәлар Аиааира амш рыдиныҳәалеит, иара убас хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аҩызцәа, афицерцәа, аруаа, акыр иаԥсоу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, акыр иаԥсоу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Иахьа абра иԥшьоу амемориал аԥхьа ҳаизеит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш азгәаҳҭарц азы. Афырхаҵареи аԥсадгьыл рышҟа ирымоу абзиабареи исимволны иҟоуп ҳахьгылоу иԥшьоу аҭыԥ аҿы. Иахьа абра аԥсадгьыл ахақәиҭра рхы ақәызҵаз азгәаҳҭоит ҳәа ҳаизеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны Аиааира дасимволны дҳамоуп ҳԥыза ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Еиҳа иануадаҩыз аамҭазы уи иарӷьажәҩаны идгылеит ар рԥыза ду Сулҭан Сасналиев, аинрал Сергеи Дбареи, егьырҭ ҳкомандаҟаҵаҩцәагьы. Ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа ирывагылеит хатә гәаԥхарала Аԥсны ахьчараз иааз аибашьцәа, урҭ шәҩыла Аԥсны ахақәиҭра рхы ақәырҵеит. Иахьа аныҳәа ду аназгәаҳҭо аҽны ҳхырхәоит Аԥсны ахьыԥшымра азыҳәан зхы ақәызҵаз аибашьцәа зегьы. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аибашьцәа гәымшәақәа зааӡаз анацәеи абацәеи. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш. Нагӡара ақәзааит ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра! Урыстәыла Ахада Владимир Путин аԥсуа жәлар ирыдиныҳәалеит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш. Адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Этот праздник олицетворяет мужество и стойкость народа Абхазии, который в нелёгкой борьбе отстоял своё законное право на свободную, мирную жизнь. Отношения между нашими странами успешно развиваются в духе союзничества и стратегического партнёрства. Уверен, что мы будем и впредь всемерно наращивать плодотворное двухстороннее сотрудничество на всех направлениях, а также конструктивное взаимодействие в обеспечении региональной безопасности и стабильности. Желаю вам крепкого здоровья и успехов, а всем абхазским гражданам мира и благополучия. Президент России Владимир Владимирович Путин. Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра ахантәаҩы Константин Џьусоев даԥхьеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Наши народы связывают особые, по-настоящему братские узы, проверенные временем и укреплённые общей судьбой. Южная Осетия и Абхазия всегда рядом и в трудные, и в радостные дни. Уверен, что эти отношения и дальше будут служить прочной основой для сотрудничества, доверия и взаимопонимания. Желаю вам, уважаемый Бадра Зурабович, крепкого здоровья и успехов в государственной деятельности, а народу Республики Абхазия мира, благополучия и новых достижений в деле процветания и развития республики. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы имҩаԥысит акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи алахәылацәа шьыжьнаҵы аҽеизгара иалагахьан Ахақәиҭра ашҭаҟны. Абрантәи ауп дара рныҟәара шхацдыркуа. Иахьа араҟа еизаз зегьы хықәкыс ирымоу акоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз фырхаҵарыла зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭоурых аиҭаҳәара, адунеи арбара, ргәаларшәара, анаӡаӡатәра. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан еиуеиԥшым абиԥарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ирацәан ашкол хәыҷқәагьы. Аибашьра аҵакы, уи иааннажьуа ахьаа макьаназы инагӡаны ирзеилымкаауазар ҟалап, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит афырхацәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа Аԥсны ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарраны ишыҟоу. Аибашьра ашьҭахь дҭаххеит, аибашьра зегьы ихигеит, Леон иорден иалашьоуп, аибашьра ашьҭахь ԥшьыла дҭахеит. Шәара шәхала шәырхуама ас еиԥш иҟоу акциа есышықәса? Есышықәса ҳхала ҳархоит, аҵара ҟәша аҟынтәи ахәыҷқәа ҳаман ҳаауеит. Ҿар рзыҳәан раԥхьаӡа иргыланы идҳарбароуп, идҳарҵароуп ари аҩыза изхысыз ҳашьцәа, ҳаиҳабацәа, ҳҭаацәа зхысыз амҩа ирбаратәы. Ари иахьа даргьы хәыҷык ибааӡеит, аџьабаа рбеит, аха ҳа ҳашьцәа егьа ирацәаны ирхаргеит, уи азыҳәан ирылшоз ала ахәыҷқәа зегьы ҳацгылоуп, иҳавагылоуп, наҟ-наҟгьы рымҩа иҭахаз рыхьӡ нырӡрым ҳәа сгәы иаанагоит. Убас ԥшӡала шәадныҳәалазаат аныҳәа иҟоу, ҽаанбзиала шәнеиааит. Хочу поздравить всех жителей Абхазии с нашей Великой Победой. Сегодняшняя акция посвящается всем тем, благодаря кому мы сегодня шествуем, чтобы мы могли передать своим детям значимость этой победы, какой ценой она нам досталась. Всех с праздником! Дай Бог, чтобы подрастающее поколение никогда не забывало и, в свою очередь, могли бы передавать своим же детям. Аибашьра зхызгаз, уи анеилга ииз абиԥарақәа еидызкыло мшуп цәыббрамза 30, фырхаҵарыла зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу аҭынч ԥсҭазаара. Уи аиқәырхара, аҵеицәа гәымшәақәа ргәалашәара ҳуалуп зегьы. Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.